punchaw ñaña turiykuna, musuq semanatayá qallariykusun allinta kallpanchaykukuspa sumaqta llamkaykunanchikpaq. Chaymi ancha kusikuy llaqta masinchikkunawan kuskam sapa punchawta chaskiykunchik, sapa musuq punchawta. Ichaqa llamkaykunaman kallpanchakuspa yaykuykusunchik riki. Chayna kanja Clodomiro. Ñuqanchikpas qallaykusunñayá. Willakuykunawan. Qulluchisqa congresista Kenji Fujimorim carta Pedro Pablo Kuczynskiman qillqasqanta risqirirachimun. Carta qillqasqanpim taytanpaq indultuta mañasqa. Chaynallamantaqmi rimarin Pedro Pablo Kuczynski, manupas hinam qanwan qipani nispa. Sierra llaqtanchikkunapi sinchi para, sinchi wayra. Sinamimanta yachaqkunataqmi rimarimun. Kay semanas hinalla wayra wayranqa, chirinqa, 19 suyukunapi. Añacao Trujillo llaqtapi marinera tusuy hawa llaqtamanta llaqtanchikkunamanta 243 tusuqkuna chayaykunku. Kay tusuytataqmi TV Perú wasikichiman chayachimusurankichik. Astawan yachaykunaykipaq kay sumaq tusuyta hawaykuychik. Chayqa chay enero killapas ripukuytaña munachkan, mamachallay, imanasuntaq, imananchu. Musuq killakunam suyawachkanchik. Kaynatam rimariykamun congresista Kenji Fujimori. Manayá, payqa askuisqañam kachkan riki congresista kayninmanta. Paymi qillqata chayaykachin piman Pedro Pablo Kuczynski ñawpa presidentiman imamanta. Riqsikuynintayá chayaykachin taytanta carcelmanta lluqsichisqanmanta indultuta quykuspan. Chaymantaqa astawanmi yachaykunanchik. Alberto Fujimori carcelman kutiykurun. Chayraykum qulluchisqa congresista Kenji Fujimori redes socialpi qillqa qillqasqanta risqirichimun. Kay cartatam iskay punchaw julio killa 2017 watata qillqarqani anchapa sunquywan. Hinaspaymi ñawpa presidente Pedro Pablo Kuczynskita mañarqani taytayman indulto nisqanta quykunanpaq. Manataqmi kaypiqa rantinakuy karqachu. Aswanqa ñuqam churin hina taytayta carcelmanta llusqimunanta munarqani. Chayraykum PPK qampaq hatun riqsikuy hinallamantaq manupas hinam qanwan qipani. Kay carta qillqasqanpiqa rimarisqataqmi Pedro Pablo Kuczynski qampa aylluykipas Europamanta chaynallamantaq Asia llaqtamanta. Kunanqa qan manañam presidenteñachu kanki, aswanqa llusqikurqanki allin llaqtanchik kananrayku. Chayna niqkunatam qillqarusqa. Kay documento qillqataqa apachisqaku Pedro Pablo Kuczynski chay seminariota nirqa inglés simipi The Economist qatiparqa chay pacha indulto qunanpaq mana qunanpaq Fujimorita anchay rimasqan pacha qipañas. Kenji Fujimoriqa rimarintaqmi indultupaqa manas rantinakusqakuchu. Ñawpa congresista masinkuna bancadanmanta rimarisqanman hinaqa. Alejandro Arinaga, Alberto Fujimoripa hampiqnin, paypas qillqarqamusqam. Ñuqa kikiymi rikuyki, llakipaq kasqaykita, taytaykirayku tukuy ima ruwasqaykita. Aswanqa wakin runa chayta ruwaptiki, millayta qhawasuranki, rimasuranki. Chay tukuy ima llamkaynikim kay carta qillqasqaykipi qipan. Chaqay chay llamkasqaykirayku, indultumanpas ayparurqanki taytaykirayku. Chayraykum qampaq Kenji hatun kallpanchayki, hinallamanta hatun riqsikuy. Kayllamantataqmi kay cuenta de Twitter nisqanpi congresista Maritza García qillqarqamusqa hinaspanmi nin: Fiscalía PPK wasinpi tarirqa, anchayllam kayta ruwarqa. Aswanqa rimanku rantinakunmi indulto Alberto Fujimoripaq ninku, chayqa rimakuyllam, manam chay prueba nisqan kanchu. Domingo punchawtataqmi Alberto Fujimorimanqa warmi churin Sachi watukarusqa, chaynallamantaq congresista Federico Pariona. Kay semanas yachakunqa apelación indultupaq risqirichisqanku qulluchisqa kanan mana kanan. Huk willakuykunapipas Richard Concepción Carhuancho juez cócteles llamkayninkunaman kutiykunanpaqmi kunan punchaw Poder Judicial hatiykunqa 9 horasmantapacha. Kaytan mañakamurqa Rafael Vela Fiscal recusación sutiwan. Kaymantan crimen organizado chaynallataq corrupción sutiwan huñunakuqkuna tantiaykunqaku kunan punchaw. Ñuqanchik willakuykuna qamkunapaq Odebrechtmi riki sasa kawsayman churawarqanchik. Chay hatipaypim estadunchikman sayapakun procurador. Jorge Ramírez. Paymi kunan pawaykunqa karu llaqtakama Andorra sutiyuq suyukama. Paywanmi rinqakutaq fiscalkuna Rafael Vela hinallataq José Domingo Pérez. Paywankutaqmi rinqaku Giovanna Mori hukkunapas. Paykunam tapunqaku Francia suyuyuq huk Pérez sutiyuq runata. Paymi ñawpaq llamkarqa bancopi, chaypim kamachikuq karqa riki. Chaypi chiki tapukuykunata chayaykachinqaku fiscalninchikkuna. Imaynatataq Odebrecht coima qullqita chayachirqa kay Perú suyunchikpi hatu hatun autoridadninchikkunaman, mamachallay. Carlos Castillo, musuq arzobispo, qallariq misanta ruwarun Rimac llaqtapi. Kaypin rimariykamun warmikuna wañuchisqankupaqmi llamkanqa amaña chayna kananpaq, chaynallataq machismo qulluchinapaq. Qhawaykusun kay willakuyta. Entonces nosotros tenemos Ñuqam rimarisqayman hina manam chay milagro nisqantaqa mañasaqkuchu, aswanqa ñuqam paykunapaq kay milagro hina kasaq. Resurra por el Padre Carlos. ¡Sí! ¡Sí! Rimac llaqtapi tiyaqkunan anchata taqllarikunku musuq arzobispota akllaruptinku. Kimsa watañam kachkan Carlos Castillo padrepa sapa domingo watukasqan de los Ríos sutiyuq plazachata. El padre dice que aquí Padre rimarin kaypis kachkan achkalla achka taytachapi iñiqkuna. Imaynanpi padre? Kayqa riki hanan pacham. Lliwpa hanan pachanmi kayqa. Arzobispo hinas Cristo Jesuspa kawsayninman hina paypas kawsanqa. Politikapi hinallataq huk yachaykunapipas kirikunaqa achkas kachkan hampinapaq. Educacionwan chaynallataq allin rimariykunawanqa atikunqas hampiyta. La iglesia quiere. Iglesiaqa munan democracia kananta. Iglesiaqa munan allin rimanakuy kananta. Iglesiaqa munan allin kawsakuyta, allin llaqta runakuna tiyananta. Runakunam tukuymanta anyanakuchkan. Chayqa manam kananchu, aswanqa allin tiyakuyta maskananchik. Ima rimarisqatapas ruwanapunis, chikallanta rimariptikipas. Chaymi llamkayninpi kachkan machismo hulluchiy, warmakunapa allin kaynin, chaynallataq sasachakuypi kaq warmikuna yanapaynin. Que se investigue y se Huk runachu pitapas kirirun panarun, hatipana kachun. Huchantachu tarirunqa? Hinaptinqa huchachana kachun. El padre Carlos ya Padre Carlosqa ñawpa pachamantaraqmi kay distrito Rimacpiqa risqasqaña kasqa. Chaymi kunan arzobispo Lima karuptin aswan llaqta runa kusisqa kachkan. Hinaspanmi qayakun kay Parque de los Ríosman lliw runata misata ruwaykunanpaq. Estén presentes. Feliz de verdad. Chehapllam, kusim kachkani. Padre sumaq runa kaptinmi kusirikuni. Ima rimarisqantapas allintan umaymanayku. Él se acerca a todas las Runakunamanqa personas, asuykunmi. Manan kunanllachu. Ñawpa pachakunamantapas chaynam karqa. No porque ahora Ñuqa kusisqam kachkani kaypi, payqa allin runam. Payqa lliwpa masichanmi. Chayraykum arzobispo Lima kasqanrayku kusisqa kachkaniku. Misa pachapin rimariykamun millay kawsaykuna hulluchinapaq. Chayna kananpaqsi runamasinchikta kuyakuy sunquwan hawarina. Warmanchikunapa sutinpi imapas ruwasqa kaptinqa riqsisqam kanan. Presupuesto qullqim kunan wata aswan achkaña kanqa educacionpaq. Qayna wata sapa pachakmantam kunanqa 11 solispi piwanña kanqa riki. Chaymi 30 millones de soles qullqiman aypan. Kikin presidente Martín Vizcarram kayta willakamun. Gobernadorkunawan kuskam huk umalla kachkanku. Kuska educacionpa sutinpi llamkanankupaq aswan allinta warmakuna yachayninkuta huntachinankupaq. Kunanllataq chayamunqa bicentenario hatun wata. Hinallataqmi ministro de Educación kaynata willakun kunan watas waranqa yaqa waranqa colegiokuna escuelakuna qispisqaña kanqaku. Politikapi willakuykunata saqiykuspaya, kunan rimariykusun Rimac sutiyuq mayumanta. Kay mayum nishuta wiñariykamuchkan hinaspa llaqtata mancharichichkan. Kay amuq willakuypi riqsiykusun imataq kachkan. Sierra llaqtanchikunapi sinchi para. Chayraykus kay Lima llaqtapi Rimaq mayu yaparparikamun. Chaynampatam Sinamipi yachaqkuna rimarimunku. Chayraykus llaqta runakuna mayu patakunapi mana ima llamkaykunatapas ruwachkanaykichikchu. Aparte del río Rimac mayuta chaynallamantaq Chillón mayukunatam qawamuchkaniku. Sierra llaqtanchikpi, centro sur llaqtanchikkunapim sinchita parachkan, chayraykum kay mayukunaqa mancharikuypaq yapakamuchkan. Kay Chillón mayu, Rimac mayu, Lurín mayu, nillamantaq Cañete mayukuna. Haninpa watam mancharikuypaq kay Rimac mayuqa yaparparikamurqa. Chaymi lliw wasikunapas tuñiykarparirqa. Kay Malecón Chico San Juan de Luriganchupim iskay wata qiparaq llaqta runakuna sasachakuypi karqaku. Mayu patapi wasikunatam lliw aparparirqa. Chaysi kunan runakunaqa ayqiratakamku. Wakinkuqa hinallataqsi mayu patakunapi tiyachkanku. Son casi ya dos Iskay wata qipa Malecón Chico kay San Juan de Luriganchupi mayu patapi wasikuna lliw tuñiykarparirqa. Wakin runakunam kay wasipi sikinkunam rumikunata hinarusqaku. Yachasqanchik hina Rimac mayu yaparakamuspa lliw wasikunata aparirqa. Kay mayu patapis José Flores tiyan. Paymi rimarin, mayuqa yapakamuchkansi. Aswanqa manataqsi pi autoridadpas rinchu qhawariq. Manam pipas kayman hamunchu. Qankuna mañarqankichikpash municipalidad kayman hamunanpaq qhawarinanpaq. Ari riytaq riniku manam pipas hamunchu. Manam qhawarinchu. Las lluvias. Mayuqa tutanmi yapakamun. Chaymi llaqta runakuna mayu patakunapi mana ima llamkaykunapas kananchu. Qunqayta yapakamus apaymasunkichikman. Chaymi qawan qawan kayta atinkichik. Sinamipi yachaqkunam rimarimun. Sierra llaqtapi sinchi para kay enero killapi kanqa. Chayraykus mayuqa mancharikuypaq yapakamunqa. Chaysi paykuna qhawachkananku qhawachkananku. Mana haninpa watakuna hina sasachakuy kananpaq. Chaynam riki Pachamamanchikqa kallpasapallañam kayta allinta uyariykuychik. Kay punchawkunapis sinchi para, chikchi para, qasa chayanqa 19 regionkunapi kallpawanraq manaraq. Senami willakusqanman hinaqa chaynas kanqa llapa challan sierra llaqtakunapi, aswanraq 3000 metros uqarikuq llaqtakunapi. Chaymi riki mar mama qucha patanmanta pacha. Allinta qhawarikuychik Ancash, Ayacucho, Piura, Tacna, huk regionkunapas. Paraqa hinallan manchachikamuchkan. Ancash suyupipas, Huallanca, chaynallataq Caraz distritukunan karunchasqa kachkan, llapa parapi lluqlla wichiykamuptin. Kay wichiykamusqanwanmi llapa mitu, llapa allpa untarpan Llullan sutiyuq mayuman, chaynallataq Santa sutiyuq mayuman. Hinaspan huntarispa kaypi karunchasqa kachkan runakuna, mana lluqsiytapas, yaykuytapas atinchu kay distritukunamanta. Kaytapas allintaya uyariykusun. Apurímac, Mantaro, N vallekunapim tarikun Huayopata hinallataq Kimbiri llaqtakuna. Paykunam yanapakuykunata chaskikuchkankuña, mikuykunata hampikunata. Ichaqa tarpuyninkuri imaynataq kanqa. Chaypaqpas yanapakuykunata mañakuchkanku. Qatipachaykusun. Centro Poblado Lobo Tawantinsuyupim hinalla allpa suchurikamuchkan. Huayopata Kimbiri Distrito, Convención Provincia, Cusco llaqtamanmi índice autoridadkuna chayaykunku. Hinaspanmi kay llaqtakunapa hawanta pawaramunku. Hinaspankum yacharamunku maymantam allpa suchurikamuchkan. Imaynanpim allpa suchurikamuchkan chayta. Llaqta runakunataqmi yanapakuyta chaskiykunku. Defensa Civil chaynallamantaq Gobierno Regional Cusco llaqtam kaykama chayaykun hinaspa yanapakuyta quykamun. Wasichakunata, colchonkunata, llamk'anakunata. Aswanqa llaqta runam autoridadta mañakun. Yanapaykuwaykuya chakraykutapas. Lliwmi lluqlla apan nispanku. Martes punchawtam sinchi para karurqa. Chayraykum allpa mancharikuypaq lliw suchuykarparimun. Raqrarirparin. 50 wasitaqmi sasachakuypi. Kay willakuyqa ancha llakikunapaqmi kachkan. Abancay llaqtapin kasarakusqanku perqa wichiykamun. Tuñiykuspanmi kaypi wañurachin 15 runakunata. Chaynallataqmi kachkan 32 kirisqakuna. Ichapas tuñiykamunmanmi karqa llapa para huntaramuptin. Qhawaykusun kay willakuyta astawan riqsiykunapaq. Abancay llaqtapim casarakurqaku. Chaymi casarakuqkunapaq sinchi llaki. Casarakusqanku wasipa pirqansi, kay centro de festejo Alhambra nisqan tuñiykarparimun. Kay pirqa tuñiykarpaspansi achka runata wañurparichin. Wakinkuqa rimarimunku sinchi paras kay llaqtapi. Chayraykus kay wasipa pirqanman yaku yaykurunman. Chayraykus kay wasiqa tuñiykarparinman. Chay pirqa wasiqa kayna hataman laqasqam kachkan. Anchay mana yakuta pasachirqakuchu hinatin para chayaptin ñuyurqaña nuyurqaña pirqata. Hinatin chay pirqaqa ismullaña karqa. Chayraykum chay pirqaqa tuñiykaramunman karqa. Chayraykum chay pirqaqa tuñiykaramunman karqa. Abancay llaqtamanta alcaldem rimarimun. Qatipanachá kanqa. Allin ruwasqachu kay wasi karqa icha yanqa yanqa ruwasqachu kara nispa. Kunankamam 15 runakunaña wañurparin. Yaqa 32 runakunataqmi kiri kachkan. Paykunatam hampina wasiman aparunku chaypi hampichikuchkanku. Yachasqanchik hina kay wasipa pirqan lliw hatankunam tuñiykamun hinatin runata lliw hapirparin. Aswanqa kay wasita qatipana kanqa allin ruwasqachu karqa icha yanqa yanqa ruwasqachu imayna chaykunata. Casarakuq runakunaqa allinsi kachkan. Aswanqa manas yachakunchu kunankama. Hayka runam rirqa kay casarakuyman. Rimarimunkum yaqa 150 runakunas rinmanku kasqa kay casarakuyman. Qatipanaraqchi kanqa Ministerio Públicowan kuska chaynallamanta autoridadkunatas mañakunikum kuskamanta llamkanapaq. Kay tuñisqa wasi ukupi runa wañusqa runa kachkanraqpash chaytach maskapana kanqa. Wañusqa runakunata morgueman chayarachinku. Wakinkutaqa Guillermo Díaz de la Vega hampina wasimanmi chayarachinku. Wakin runakunam umapaki, wasapakikuna kachkanku. Abanquino llaqtamasiykuna, kaypipas sinchi nanasqam kachkaniku. Chay llaqtamasinchikkuna riki wañuyta tarirqunku. Achka kirisqa kachkanku. Hawka kaytayá maskaykusunchik, pani. Ari, Clodomiro. Utqhaylla kutiramusaqku. Hawaspa kiyaripuchkan rimaspa ñuqamanta huk tuta para piripukuchkan para piripukuchkan Hawachkan chachanki ayata Hawachkan chachanki ayata. Hola, Hugo. ¿Quién, yo? ¿Estás listo para responder las preguntas más difíciles? Muy bien. Entonces acompaña a Hugo, un niño lleno de imaginación y curiosidad, a hacerlo de la manera más divertida. ¡Sorpresa! ¡Qué bueno! La gran pregunta. Míralo en Chicos IP, de lunes a viernes, de 2 a 5 de la tarde, por TV Perú. Somos todos. Nacional y tú. Descarga la nueva app de Nacional y lleva la radio donde quieras. Programación en vivo, noticias, música, información de tus programas favoritos. Tú también ponte Nacional, la radio que nace cada día. Ñaña turiykuna, ñan kutiykamunchikña, willakuykunaqa achkaraqmi kachkan. Ichaqa kay televisionpi qawasqanchikmi kachkan Retablo sutiyuq peliculapa qawachikamusqan. Kay películan Europa huk hatun suyukunapi llalliramun huk peliculakunata, hinaspa Perú suyunchikta kunan qawachichkan llapan tiksimuyuman. Sumaqcha willakuyqa kachkanmi kay peliculatan qispirachimunku quechua siminchikpi. Kaymanta rimariykunapaqmi kachkan ñuqanchikwan Amiel Cayo. Paymi kay película ukupi riki sumaqta actuaykamun. Allin yaykusqa kaykuy, turiy Amiel. Allin p'unchay kachun panay, kaypi ñuqan rimasaykichis kay película Retablo, imata qankuna yachayta munankichis hinaspa. Kusirikuyta chayarachimunki Perú suyunchikpaq. Ari, may llaqtamanta kay peliculata chayamun, Francia suyuta, Alemania suyuta, Estados Unidos suyuta, chay llapan suyukunata kay peliculata runakunata qhawamun, hinaspa allinta ch'askimun. Ñan 15 reconocimientokunatapas chaskirunkichikña. Ari, 11 reconocimiento ya hapikun kay película. May festival kuna, Festival de Cine Internacional kuna chaypi ya chayaremun. Ari, kaypi qhawachkanchik riki, imayna ruwasqaykichikta. Kay peliculata maypin ruwakamurqa? Ayacucho llaqtapi, llapan peliculata chaypi ruwakun. Chaypi kay riqsisqa actriz Magali Solier paywan llank'amuyku chay peliculata, hinaspa kay waynataq Junior Bejar kinsantin chay peliculata nuqa Rikusqanchik waynachaqa película ukupi wawachaykin kachkan. Ari, nuqam qanmi kachkanki taytan. Taytan nuqan kani, paywan nuqan hatun retablista, maestro retablista kani, paywan nuqan ususiyta nuqa yachachishani chay retablo ruwayta. Ari, retablomanta rimariptinchikmi riki Ayacucho llaqtakama chayaykunchik, wakpin qispichimunku retablota. Ari. Retablo nisqakunata, sumaq llimpichakunawan chayta peliculapi qan yachachinki ruwayta. Ari, chaytan nuqa rikuchini chay historiamanta chay película retablo. Hinaspaq imaynata chay waynata mana allinta qhawamun tatanta, hinaspaq phiñakun, y chayrayku tatantaq manan yachayta munanchu. Amiel, ichaqa kay peliculaqa ruwasqa kachkan sunqumanta pachan lluqsirimun. Kaypin willakamunkichik kuyakuyta, wayllunakuyta, taytantin, wawantin, ni? Ari, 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 chaytan nuqan chay personaje nuqan sutiymi Noé Paucar, chay retablistata. Chaytan nuqan runa siminchista t'uqachiyku chay peliculata, llapan peliculata chay runa siminchista rimayku. Ari, hinaspapas imatawanmi rimaykuchwan kay sumaq llamkayniykimanta, kay retablokuna ruwaypi? Maymanta lluqsimurqa chay kuyakuy? Bueno, chay director Álvaro Delgado, chay payman qillqamun kay libreto, kay guión de peliculamanta, paywan rikumun chay imayna kawsayninchista kay Ayacucho llaqtapi kay runakunata, kay maestrokuna retablo ruwaqta, chayrayku payman qillqamun kay historia, hinaspaq nuqanchis actuamuyku, ruwayku chay kay peliculakunata. Ari. Ima llaqtakunapin filmamurqankichik, grabamurqankichik, kaypi tusuykunatapas rikuchkanchik, Vinchos llaqtamanta, carnavalkunapi tusuchkankichik, cejullunakuytapas rikuchkanchik. Ari, chaykuna, mana llapan Huamanga llaqtapi hinaspaq mana yuyanichu ima llaqtakuna, huch'uy llaqtakunata chaypi ruwayku chay peliculata. Pero llapan peliculata chay Huamanga llaqtapi ruwayku, no? Llaqtapa kawsayninkunata riqsichimuchkankichik huk suyukunapipas. Ari, no? Ichaqa astawan allin kay runa siminchista, no? Uyarimun may Francia, Alemania llaq suyukunata paywan runakunataq uyarimun imaynan kay runa siminchista, quechua runa siminchista, no? Ari, chaynallataqmi willakuykunapipas riqsinku huk hatun televisión, periodicokunapi, hatu hatun riqsisqa periodistakunapas huk suyukunapi qamkunata qayaykamusunkichik kay Ayacucho, Perú suyunchikmanta rimarinaykichikpaq. Ari, paykuna allinta ch'askimun kay película Retablo hinaspaqta allinta rimaykun, ¿no? Riman chay imayna kay allin ruwasqan kashan kay nuqanchis cine peruano chayrayku. Hinaspaqa qayna wataqa waq peliculata Cusco llaqtapi nuqan ruwani chay película Samichay sutiyun runa siminchista puni rimaspa, ¿no? Llapan ayllu runakunawan paywan nuqanchis ruwayku chay película Samichay. Kay ruwaykunataqa ichaqa ñaña turinchikkunapas riqsiykunanpaqmi quechua simipi rimasqa kachkan. Ichaqa subtítulo nisqachakunatan qillqaramunku inglés simipi, nis? Inglés, alemán, francés, huk suyukunapa siminkunapi. Chaypin chay subtitulokuna nispa chay churamun. Ari. Paykuna hamutanpaq chay kay imayna nuqanchis rimarinanchikpaq, rimariyninchikta riqsichinanchikpaq. Chaynallataqmi qhawaykusqanchikman hinapas kay retablo nisqapi kuyakuyta ñaña turinchikkuna qhawaykuptinqa riqsiykunqan imaynatas huk tayta sumaqta puririchinqa wawanta, yachaykunqaku chaytapas kuyakuywan imayna educaytapas, nis? Ari, chay may munay historia chaymi yachachiyku chay película qhawaspa. Kay peliculata llapan Perú suyunchikta qhawamunqa mayo killapi. Mayo killapi, Perú suyupi qhawaq munaqkunapas qhawaykusun. Llapan cinekunataqa Ayacucho, Punomanta, kay Lima llaqtata, imayna llapan suyunchikta mayo killapi estreno kanqa chay kay película Retablo. Ari, ya. Amiel, tukuykunanchikpaqya, qamqa karqankin riki TV Perúpas ruwaramurqa huk peliculata, El Gran Bastión sutiwan. Ari, chay nuqam huk personaje ruwani, chay kunan killata creo payqa televisionpi qhawamunqa llapan suyunchista. Ichaqa allinta ch'askimunchis kay serie El Último Bastión. Ari. Tukuykunapaqya, Amiel, napaynikita chayaykachisun llaqtaman. Ari, ari, hinaspa kunanqa nuqa marzo killapi yuyashkani kay riqsisqa grupo de teatro paywan nuqanchis churamusaqku Gran Teatro Nacional kay obra de teatro Santiago. Santiago, chayta riqsiykusun chaynaqa, Amiel. Kunanya ñaña turiykuna tukurunchik entrevistanchikwan hinaspa chayaykusun Pasco suyukama. Kaypin nina rapurirpan hinaspa iglesia wasita ruparpan. Chaynallataqmi kay willakuykunamanta riqsiykusun kay amuq willakuypi. Chawpimarka distrito Pasco suyupi San Miguel Arcángel iglesiata nina rapurparin. Chawpimarka distritopiqa manas iglesiallatachu ninaqa rapun. Aswanqa kay oficina de registros públicos tapas ninaqa lliw rapurparin. La llama estaba viva. Wawqi, rikusqayki ninaq mancharikuypi rawrakuchkan. Chaymi ñuqayku kaypi yanapachkaniku. Yanapasqaykupim lliw yakuwanpas ñuyarachikuniku. Manam serenazgo nitaq autoridadkuna nitaq alcaldepas hamunchu, nitaq qawarinchu. Chaymantañas bombero chaynallamantaq serenazgo municipalidad Chawpimarkamanta chayaramunku. Hinaspankus ñaka ñakayta ninataqa wañurachinku. Oficina Defensa Civil kay Municipalidad Distrital Chawpimarkamantas qhawachkanku. Imaynanpim kay nina rapuramurqa chayta. Kunanñataq Trujillokama chayaykusun chaypin Gran Chimú sutiyuq Coliseo runakuna juntay juntay qispirqachinku 59 kutiña marinelapi llallinakuyta 232 iskay iskay tusuqkunam chaypi llallinakuyman yaykurparinku. Aswan hanaypi kaqkunam kay qipa watakunapi hanaypi kaqkunam musuqmanta tupaykanakunku Coqui Betete, Pujazón, Fuentes, Serna, paykunam ancha kuyasqa Trujillopi kanku. Imayna kaptinpas llalliqkunata hanaypi kaqkunata kaymantapacha hatun napayniykuta chayaykachiniku. Kusapuni hamuq watakamaña. Nacional de Marinera en su 59ª edición. Tukuyninchikmanmi ña chayarunchikña. Ichaqa paqarinñaya kutimusun Clodomiro. Nis manachu sapa punchaw hinachalla. Paqarinña.